Assalamualaikum. Sebelum nonton video ini, tarik napas dulu, baca bismillah. Olahraganya rajin, teratur, makannya sehat, bahkan tidak terdeteksi satupun penyakit, kagak ada. Olahraga rajin, makan sehat, nggak ada penyakit, kena serangan jantung langsung mati. Coba kita ngerokok, ngopi, begadang, nonton bola, pulang makan berkat, kagak mati-mati. Sampai disumpahin, gua sumpahin tadi yang lagi ceramah sambil ngobrol, minum kopi, kapal api berisik, nyeduh kopi, aduh gua sumpahin mati, kagak mati-mati itu orang. Tapi sih yang di sini insya Allah orang sehat semua. Di sini mah insya Allah orang bener semua, nggak ada orang gila, nggak ada. Jadi emang al-mautu baghtatan, mati itu datangnya tiba-tiba. Emang kagak disangka walaupun sakitnya sebentar. Makanya jatah kita di dunia kata Nabi ma baina sittin wasaba'in, kalau enggak 60 70. Kata Nabi jatah umatku, umatnya Nabi Muhammad, jatahnya ma baina sittin wasaba'in, kalau enggak 60 70. Ternyata bener, diteliti para ilmuwan, bener. Almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ meninggal dunia umur 60 tahun kurang 11 hari. Ustadz Jeffrey Al-Bukhari UJ yang dai kondang meninggal dunia UJ umur 40 tahun lebih 3 hari. Di Jakarta Habib Munzir Al-Musawa umur 40 tahun. Ustadz Arifin Ilham 49. Olga Saputra 32. Ade Namnung 38, Topik Sapalas 36, Julia Perez 37. Gua boleh ngapalin 7 hari kuyang. Itu ternyata Julia Perez meninggal dunia. Maaf, jadiin pelajaran, ada sebab kena kanker payudara. Terlalu berat membawa beban. Penyakit maksudnya. Terlalu berat membawa beban. Diteliti sama dokter, salah satu penyebab kanker payudara terlalu pelit dalam memberikan ASI, air susu ibu. Pada tawa baik nenek-nenek di belakang. Makanya jangan pelit-pelit, bagiin ke RT, ke RW, kasih udah. Ya, enak banget RT ya. Oh. Jangan, ini mah bercanda. Paling enak nih ceramah di orang kampung nih. Ya, ada disautin kayak palang pintu, bisa sambil ngerokok, sambil ngopi ya. Yang ceramahnya lagi ngap-ngapan ini. Sampai mana tadi kita ngomong ya? Payudara.